Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ARSA ye tweet goijjé de, ARSA military Twitter account or mazé, te ekkán dase onorar muúntu ainlam. Te onora hotti uggwá bái ende foriso. Te Mog bagir hóbor loiyóre tanatani goródde. Mog bagir misá hóbor loiyóre dase Twitter mazé, Google ot leikíban, Facebook or mazé leikíbane, social media r mazé hoibane, social media r mazé duñraibane, Twitter or mazé leikíbane. Te yián olla buli ki dase ekkán juwab ARSA r torfóttu tuille de ehón kissúkkón age. Te ziyán niki ekkán aziya ARSA r saman Busidong or mazé, Suita farar mazé dase, ARSA r dase maramari goríyore dase, ARSA r kemp fura di félaiye, ítara saman dase, kessú hoor suwar, kessú bouta, kessú hátiyar, kessú dana duna faiyé buli hoiyore dase, Mog bagir page or mazé tuille de hóbor gurufe gurufe duñródde asé ya. Te yián dase ARSA ye saf gorí diyé. Mog bagire dase zeilla niki yar age Buciyare zuta maijjíl, onoráttu monot asé né? Duniyar mazé ítattu hondilla ferecani, ítattu hondilla ocánti laiggíl, yián íte be zanibo de. Yíayo dase aziya Mog bagi ziyán ARSA ttu bouta faiyé, tinnó hátiyar faiyé, kessú dana duna faiyé, kessú hoor faiyé buli hoi leikké ya, yián dase ARSA ye Buciyare zuta maijjé fán goríyore juwab di diyé. Hondilla? Foila sátor mazé añára Rohingyar hotár mazé só, bouta tiniyan cúndor gorí só, Mog bagiye tuille de meçir mazé bicái diyé de bouta e tiniyan loi, ARSA r bouta loiyóre hondilla só. Kolaró hondilla só, ar dase Mog bagiye ziín bouta ARSA r buli hoi tuille, hínor mazé kolma zibá niki asé, ibá leká asé né naki nái, yiáno só. Ín añára Rohingya zubanor mazé onoráre foriso goráir diya. Te ar falakor mazé ARSA r dánor sára duwa asé, dán gas duwa. Baade kolma leká asé, iín Mog bagiye tuille de hínor mazé hono asé né? Onorá só. Te endilla banoti gorí tule de hóbor hínoré dase Mog bagir gín biccác lage de, Mog bagir hóbororé dase zaga ba zaga share goródde, nize baze lekó, nize baze tuló. Endilla dase Ong Kyo Mu, Thailand or Thai koumor dóilla fua, beng, haf, lok, hade, héndilla mikká uggwá Ong Kyo Mu asé diya, NUG r, ki nam hoó de, segungeri. Te íte yó dase Mog bagiye zenda gorí leikké héndilla gorí tuille ó. Te iín saiyóre kessú cíkiyo. Emattá ARSA ye lekédde nisottú. Hoódde drama gorí zodi no zanódde tígile sóiyi gorí. Hone goitté hoiyé? Hoóde sóiyi gorí dase tuáñra drama gán dó gorí no zano de, bagi ókkol, bínza, moksobbung, tuáñra hoóde sóiyi gorí drama gán dó gorí no zano, mani misá gán dó sóiyi gorí no zano de hodún koum, tuáñra dase aziya hoóde hókumot goríbolla hoóde Arkanor mazé laimmó. Te hoóde tuáñra drama yián goríbolla, baiththá baiththá gorí leikkó, añí tuáñrare buzái dir. Drama yián goríbolla, hoóde uggwá Islami scholar fuain no óibo né tuáñra. Híin iyattú thécarani ar asé né mor bái, en Mog bagire. Hoóde uggwá dase tuáñra Islami scholar fua dase, ki nam hoóde, kalmai touhid dase lekí fare de endilla uggwá fua edde no óibo né. Hoóde ferecani ówa no foribó, onoráre baiththá gorí hoi, hotá beci lamba ói zaiboi. Ferecani ówa no foribó. Te añára dase tuáñrare modot goijjúm, ARSA ye lekédde. Te tuáñrar modotolla buli hoóde añára ziyán añárar bouta asé ARSA r, híyan dase tuli di. Toi mani motamuti hoitó sádde, untu sair ekkán banaiyo nang hoitó sádde eriya. Ziyán banoti goijjé, yían to dóra hái giyé goi. Te hoóde baade hoóde, kintu hoóde tuáñrar demak, baade fua, mok, giya hoóde ap, beng, hoóde etolla buli eriya. Toi icára gorí hoóde eriya. Toi tuáñrar demak yían dase dur gorí no faro de eriya. Hoóde gura fuainde uddúa añce de, héndilla mikká gorí hoiyé niya. Te onoráre baiththá gorí hoi diyum niya, te mor bái eniya hoitó saidde. Te Mog bagiye zedin hóbor tule, yián dase onorá buzí faijjó né. Endilla banoti goré diya, yián dase ítara juab no dibo. Te aziya zottó mani beci banoti goijjé, ar dase pablik maijjé buli hoi, dhoilla bodhoilla hoi, duniyar agagura dase, cenel ókkolor mazé dhoilla bodhoilla misá asá hoi dase aziya hóbor tuille, toi ítara dase aziya ARSA r torfóttu juab diyé de eriya. Buijjó né? Te etolla Mog bagi ókkolor hotáre Mog bagi ókkolor pawar endilla, bol endilla de, Mog bagi endilla de, en maredde, Mog bagi ziyán hoó yían dase tuáñra yían fúni fúni duñró de. Te ín dase biccác sóiyi né náki gair sóiyi, e hóbor gán sailé sirif buzí faribá yá. Aziya e hóbor yían ARSAr bouta, ARSAr dana duna, ba dekíra hóbor faiyé buli ói duniyar aga matá zedún channel asé beggúla tulá faiyé de no Mog bagiye. Ettór misá hóbor soó na. Yían ARSA ye sáf gorí diyé. Etolla buzíbolla kucíc goijjó né. Aidda ailla 9 October toiyari goró. Rohingya koumore doriyar hañsat, murar hañsar mazé uza felaiyé de. Toi 1942 ottú cúru gorí, toi 2016 9 October or din ARSA ye faárot oijjé de untú, murat oijjé de untú, doriya hañsat oijjé de untú, wafes firi aiyóre dase Rohingya koumor hók mukabela gorí lode yían dase cíkaiyé de 9 October 2016 din. Hode e hóborottú endilla uçér, o hóborottú endilla uçér, folana hóborottú endilla uçér. Manúic aró confuse gorí féler. Toi kessú dase hoilé sátor mazé hoi, añárar Rohingyar, Rohingya ói baade Mogolla ham gorédde, Mog supporter, zibá niki NUG r Segum Baigum zibá asé yá, Ong Kyo Mo buli hoiyóre. Toi íte dase Mog bagiye zendilla hoiyé, endilla hoiyóre, Arkan Express News zibá asé, ítar, íte banaiyé de Facebook or mazé, íbar mazé Mog bagiye zendilla gorí leikké, Rohingyalla kuriyóre, misá hóborore. Yíanore dase íte ódode borabor goríyóre, ítar page or mazé, ítar hóboror mazé, Ong Kyo Mo NUG r dalal Segum Regum asé de íte eriya. Toi íte dase leikké, hottóttor begairot só. Rohingya musolman ókkole hoódde hotá iín biccác no goré. Hágura fúnda, beng háde, fúañ háde, Moge hoiyé de, misá misá banoti hóbor, yíanore dase ítattú sóiyi laiggé, yían íte leikké. Te hottóttor gairot Rohingya koumor leader boni Rohingyalla ham gorér náki Mogolla ham gorér de yían tuáñra tuáñra fáisala gorí buzíyo. Te arekkán kessú báiyain de dase ódode Mog bagir zibá main page asé Telegram or mazé, íbar mazé kessú fotore edit gorí gorí, zeén niki Google or mazé dile tuai no fare endilla gorí, ARSAr bouta ziín asé, iín to sílaiyóre banai fare. Tola hóor ekkán, lal hóor ekkán, ail hóor ekkán loiyóre sílaile mottor ARSAr bouta boni giyé goi. Te sobut banaiyé duwa. Gonzi iín to ze honó duanot fua. ARSAr finde de fuainde gonzi iín eriya. Te abar sóru saman ziín asé, iín ódode Mog bagittún ekku dhoilla, militarittún ekku dhoilla, ARSAr gín ekku dhoilla. Te ere leikké de ki, ARSAr loi Busidongor mazé Cuita Fara hoó de zaga yíanor mazé mukabela óiye, iínor mazé ere dase añára saman nin faiyé de. Ítara leikké de Mog bagiye, Mog bagir main page or mazé, hoó de Busidongor elaka Cuita Farar mazé ARSAr loiyóre lorai óiye, hoito mone no hoór, baade yó mojburon hoó foredde, maincé dase ere tuitta mazé giya lode endilla gorí felaiyé. Beggúla sárai felaiyé. Toi hoó de Cuita Farar mazé maramari óiye de ere, añára ítarar gáñthire fura di felaiyé, hoó de saman nin faiyé de, honó uggúa no ítarar armire mari faijjí, no uggúa gail gorí faijjí, yían no leké. Tinnó hátiyar faiyé bóle, kessú dana duna, kessú hoósor faiyé, yían hoi leikké. Buijjó né? Iín beggín kofi gorí, edit gorí de de. Ek zagat jinísore hás zagat gorí bana de keéngorí, Google e dóri no fare de, edit gorí gorí zodi haçi haçi gorí zodi aní aní buwá goré dile, Google ot nanai edde dóri no faribó. Toi yían zuk. Toi ziyán niki aró hóbor loiyé de aziya, Tomburur mazé beci zobordos mukabela óiye. Mukabela ónor fore dase Mog bagiye Rohingyattu dase, Rohingyattu dhahati goríbolla Mog bagire di feçai. E ziyán niki ekkán aziya tuitta mazé Google loi ehón hóbor óiye de beinnaloti Mog pablik maijje buli hoi. ARSA ye. Toi yían dase cúndor gorí hóbor telifón gorí egana guccittú loiyóm de. Toi Mog endilla gorí mara háiye de, ARSAr loi mukabela goijje. Mukabela ónor fore dase Mog beci mara háiye. Ebar dase ítara ki gorér? Ruáingga ókkolór farat zaiyóre dhahañti gorí dui tarak mal dase bóri loizar goi de ottór mazé Mog bagir maiyafuaine morotfuaine Mog bagir mazé hár thaimor mazé onorá dekó. Mog bagir mazé maiyafuain furaiya, hóde Mog bagir ham gorédde. Te bóri óre dase loizar goi de, ek gañthittu arek gañthir mazé, bor gañthittu cóñço gañthir mazé loizar de. Mari óre sottor san gorí diyé de. Buijjó né? Endilla 6 tarikor din, endilla 5 tarikor din, endilla 4 tarikor din, beca beci mara háiye Mog bagi. Táiye de hoçé Mondur mazé. Te eçé Mog bagi hóbor leké de hoçé Busidongor elakar mazé. Te eçé mazé mazé ki ane ítara ARSA re tuli ane, ARSA loi añára loi Mondur mazé maramari óiye, híyan tuli ane. Hono ARSA loi maramari óiye de no, ARSA r anda uddá nai Bormar ekule. Arkanor mazé ARSA r uggúa anda faijjé de, anda uddá nai. Beggún Bangladecor kemor mazé lorai gorédde. Te tuli ane de kiyólla? Mani duniyaiye Rohingya tare fán, ARSA ye Mog bagir ducmon, ARSA ye Mog bagir loi lorai gore, Mog bagi leké de no niya. En tháribolla. Kintu hákikotor mazé ARSA hoó de íba Arkanor zominor mazé bilkúl nai. Honikka zodi sobut dahái faredde ói gele dahó. Te ki gore de? ARSA loi de Mog bagi loi dustó de yián duniyair muúntu no dahá de. De ducmon buli hoiyóre duniyair muúntu dahá de riya. Te endilla aziya aró Mondur elakar mazé endilla goríyore de asé jet peline bum félaiye de, 200 or uore Mog bagi, ítara dol óiye de Nakaka, ziyán niki ŋá asé, yiánoré maribálla buli. Uottú aiyóre de asé jet peline hóbor loi ai, mottor mari diyé de, hodún moijjé de ín ogona sára. Yián military lekké de hóbor. Toi mor bái yián dua goijjó né. Te ze zendilla goríbo gorók, Arkanor zobinor mazé elan ó gorí diyé ARSA r commander in chief e, Mog bagi Arkan loiyé hoó de thík asé, beggúlla. Mondu Busidongor mazé e ki nam hoó de Mog bagir faihana uddá bon gorí félaiyum, mutani uddá bon gorí félaiyum. Te ín kiyólla lekédde Mog bagi aziya eto dóilla planning, eto dóilla kahani, public maijjé, on maijjé. Te ítarar koumoré, ítarar zatoré, ítarar maa baforé hísab diya forer, edún edún Mog bagi hoçé morer. Te hísab ín daháibolla endilla endilla ki gorédde? Planning ín banai banai hóboror mazé tulédde. Kiyá mora ín hoikká daháibo? Haré hóbor hoibo? Kengóri moijjé de hóbor hoibo? Te etolla mor bái ín añárar loi kélar de no de, ítarar koum loi de kélar. Endilla aró hóboror mazé uçí aiyér, Mog bagi sang sang de asé, dái kessú Bangladec zaibólla sar, ar kessú Rengun zaibólla sar, dóra har onora fúnor. Te etolla Mogor hóbor to añí bilkúl hoibolla toiyar nái. Ín mojburon hóbor de kiyólla añára Rohingya hóbor Mogor ín loi duñrar de etolla. Honó zorurot nái. Yián monot goríba de, há, Mondu Busidongor mazé Mog bagi loiyé hoó de elan goijjé to, Nakaka ŋá baade. Te ebar ítara añça uñça, gari loi za, solasol, ikká uikká lorasora gorí farer né no farer yián Mog bagir dalal ókkol tuáñrar Mog babattú fusár loi saiyó na. Buijjó né, incáallah. Sinta no goijjó. Allah añárar fúañti. Incáallah. Arkan hoó de yián añárar accílo, añárar óibo yó. Yián monot rakíba. Sinta yián no goríba de, añárattú yián aribó falla, yián zaibó falla, añárar fara fura dibó falla, añárar gór báñgi felaibó falla, añárar gór háli gorí felaibó falla, añárar toón ókkol háli gorí felaibó falla, ín goríbolla ar kessú baki nái. Yá hár thaimor mazé fúniba de Mogottú zaibó de yián incáallah. Hár thaimor mazé. Zedin Moge tulibó ín beggín banoti gorí tulibó de yián monot rakíba. Rohingyar fuain zinda óiye, ziyat óiye, imani jozba foida óiye Rohingyar fuaindottú. Buijjó né? Arkanor zobinor mazé beggún Rohingyar fuain ARSAr mujahed bade kessú nái, buijjó né? Toi dua goríba mor báiyain, hár thaimor mazé ARSAre modot goríba, ARSAlla dua goríba. Assalamu alaikum wa rahmatullah.